Ҫӗнӗ Шупашкарти Ананьевсем Пӗтӗм Раҫҫейри ҫулталӑк ҫемйи конкурсӑн нумай ачаллӑ ҫемье номинацийӗнче ҫӗнтернӗ. Маларах вӗсем конкурсӑн республикӑри тапхӑрӗнче мала тухнӑччӗ. Ҫирӗп ҫемье – ҫӗршыв тӗрекӗ. Ачи-пӑчине тивӗҫлӗ пӑхса ӳстерекен, пултаруллӑ та маттур ҫемьесем сахал мар Чӑваш Енре. Вӗсен шутне Ананьевсене пӗр иккӗленмесӗрех кӗртме пулать. Анатолий Анатольевичпа Марина Станиславовна 17 ҫул каялла ҫемье ҫавӑрнӑ, ултӑ ачана кун ҫути парнеленӗ. Ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫын пуласси чи малтан ҫемьерен килнине ӑнланса тӗпренчӗкӗсемшӗн яланах тӗслӗх пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Телейлӗ мӑшӑр спортпа та туслӑ. Ачисене те мӗн пӗчӗкрен сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтараҫҫӗ. Сӑмах май, Ананьевсен ачисем пӗри тепринчен маттур. Ашшӗ-амӑшне хӑйсен ӳсӗмӗсемпе час-часах савӑнтараҫҫӗ. Республика тата ҫӗршыв шайӗнчи конкурссене хутшӑнса пӗрре мар малти вырӑнсене йышӑннӑ.